Nijang Karbi Anglong arlo kedo Dongkamukam youth atum pen adui ahoi along Welcome to West Karbi Anglong pu atar pangthek ketarpon asai kedeng. Dongkamukam youth amaiphu Jirjar Teron lapen klemrapet arisangho atum pen chepatirpi ponsi jasemet pet adui ahoi along Welcome to West Karbi Anglong pu atar pangthek tarponlo. Lapen bangso atar pangthek ketarpon lake West Karbi Anglong Tumpreng pen Nagaon District kacheleng atovarpi adui ahoi along, Vothatlangso pen Nagaon kacheleng atovarpi along, West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Am-i along lapen Kheroni atovarpi along sitame tarponlo. Labangso atar pangthek along kepaklangpon lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang amohor lapen Koka alangroi amohor, lapen Thai Apsir alangsun amohor, lapen Amreng alangroi Khanduli Tourist Lodge haihui amohor si tar pangthek along biponsi Welcome to West Karbi Anglong pu tokponlo. Tangte non nelitum Dongkamukam youth amaiphu Jirjar Teron pen nelitum Karbi Anglong Live apherangke pen kachepathengno pon ahut kachethanpon alamthe arjupon sinang. So tar pangthek ketarpon along neli lapu nanghumri pen theklonglo, alanglitum ding lapusonsi Tumpreng ahavar lapen Tumpreng adui ahoi along lapen Baithalangso adui ahoi along lapen non abang ke dak Langhempi ahoi alongsi alangtum tar pangthek nangtarlo. Lasi alangtum kopi akemang masi lapuson keklem ma, non nelitum president do, alangliphan arjupon nang. Accha, nangtum labangso tar pangthek ketarpon komantu pensi pangcheng pon-iklo? Labang nelitum tar pangthek kepatumi man Sunday arni pensi nelitum pangthek kechengpon. Oh, nangtum ketarpon ke labangso? Labangso ketarpon nelitum kechengsi ke lake nelitum Tumpreng, lapen puthot thu nelitum tarthulo la Vothatlangso, lapen pini dak Meghalaya border lake dak Langhempi puta bang atum pupu. Anta Langhempi si sonsi chethanlo bon. Nangtum kopi akemang masi labangso tar pangthek ketarpon? Laso tar pangthek itum ketarpon ke lake isi mane itum Karbi Anglong aphan cherai kombon sonlo lake, mane isi nelitum Karbi Anglong a-border angthek, mane isi nelitum Karbi Anglong alongri chepangthekpon aphansi laso tar pangthek abang nelitum tarpon Dongkamukam dere hinta. Halapu West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along kedo Karbi atum pen sitame Dongkamukam youth atum aphan labangso atar pangthek ketardam apot kachoro alamthe Karbi Anglong Live athengno along nangchepaklangdunthu. Nelitum pen Dongkamukam youth atum aphan choro parpiklo. Lapu-an ke helo pen dak nelitum arong, Am-i arong along, dak border, Meghalaya border along. Nangtum chipidu pen tar thekpon, nelitum arong pen sitame nangtum aphan isi sam. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.